Үбүлээһининэн, өйөбүлүнэн таххар Саха сирин оҕолоругар аналлаах собус-соҕотох Чуораанчык уонна Колокольчик оҕо сурунааллара 1987 сылтан ыла бэчээттэнэн тахсаллар. Маҥнайгы редакторынан саха народнай суруйааччыта Рафаил Дмитриевич Ермолаев-Баҕатаайыскай буолар. Бу оҕо сурунааллара республика устун бары улуустарыгар Чуораанчыктыын доҕордос, Подружи с колокольчиком диэн сүрдээх интэриэһинэй бырайыак нөҥүө бэйэлэрин ааҕааччыларын кытта көрсөллөр, доҕотторун түмэллэр. Оттон бу сурунаалларга суруйтарыы билигин сүрдээх күргүөмнээхтик бара турар. Ол курдук маҥнайгы иккис бөлөҕүнэн хас биирдии саха киһитэ, хас биирдии ийэ, аҕа, эбээ, эһээ бэйэлэрин оҕолоругар тапталлаах сурунаалларыгар суруйтарыахтарын сөп. Хайа, ким тоҥсуйарый?